damla damla oluşuyor hayat. Ölüm kımıl kımıl. Duymak kolay, anlatmak değil. Her an farkındayım az az öldüğümü. Bilincindeyim doğan ayın, eriyen karın, akan suyun ve usul usul tükenen zamanın. Tekrarlayıp duruyor saat. Vakit de mahluktur. Vakit de mahluktur. İşliyor kalbim, eskiyor saçlarım ve gözlerimin en ince hücreleri. Okuyorum hayatı, toprağın üstünden çok, altındakilerle var olduğunu. Toprak ölüme aç, ölüme muhtaç hayat. Ölüm muhakkak ve ölüm mutlak, tek kapısıdır ölümsüzlüğü. Ölümle tanıştıktan sonra anladım, sadece bir kimlik belgesi olduğunu yaşamanın. Mahlukta devinen, gürül gürül bir ırmaktır ölüm. Babalar ölür, dolaşır eli ölümün, saçlarında anaların, oğulların. Analar ölür, kök salar hasret yüreklere. Bir evlat pir olsa da, o zaman anlar ancak neymiş öksüzlük. Oğullar ölür, bir kafes olur ölüm. Ana kalbi bir kuştur, azat kabul etmez. Sevgililer ölür, bir hicret olur ölüm, bir sıla. Mesela arkadaşlar, arkadaşlıklar vardır okullarda. Bakarsın biri gelmez bir gün ve artık hiç gelmeyecektir. Simsiyah bir gölge düşmüştür adeta bahçeye, koridorlara, sınıflara. Bir fısıltı dolaşır dudaklarda. Kimi kiprikleri ıslak, çökmüş bahçenin tenha bir yerine. Elinde bir çöp, resmini çizer toprağa, anıların. Kimileri öbek öbek toplanıp, çaresizliği dile getirirler, anlamsız sözcüklerle. Nasıl olur, daha dün beraberdik. Salıncakta iki kişiyi izlemiştik, daha dün nasıl olur? Geçen pazar kırlarda dolaşmıştık. Göçmen kuşlar, yerli kuşlardan daha mutlu olmalılar. Hayatı dolu dolu yaşıyorlar, demişti, unutamıyorum. Sonra bir mezarlıkta, bir çukurun başında, bir kapının ağzında, herkes susar, konuşur ölüm. Ve sürer hayat. Bazen bir tekerlek altında, ansızın gelir ölüm. Apansız biter sınav, bir elektrik kesilmesi gibi, kesilir tuğlu emel. Bazen ölüm vardır, ölümden önce gelir. Mesela bir hapishanede, bir hücrede yaşanır. Sorular hep yanıtsız kalır orada. Sadece konuşan rüyalardır. Yahut hayaller suskun duvarlarda. Gözler kabul eder, parmaklar kabul eder. Ama beyin hep umuttan yanadır. Bazen akan bir film şeridinin tek kare donan bir fotoğrafı gibidir ölüm. Karşıda bir mangasker. Gözler namluların karanlık ağızlarını görmez de, takılıp kalır masmavi gökyüzünde. Asılıp kalmış bembeyaz bir buluta. Ölümden uzak ölümler vardır. Gazete ilanlarında rastlanılan.
dünyaya bağlılığın zavallı ve münayenit bir belgesidir. Daha çok kalanlara ait. Bir de bir örümcek ağının ortasına düşmüş, bir sineğin titrek bacaklarında seyretmiştim ölümü. Ölümler vardır, can kuş gibi uçar gider. Bir martının süzülü, kaybolması gibi maviliklerde. Engin, sakin, berrak bir denize, uçsuz bir kumsaldan ağır ağır nasıl yürürse insan. Sokrates öyle yürüdü ölüme. Tilmizleri ağlaşırken o vasiyet ediyordu. Asklepios Ağa, bir horoz borçluyuz. Unutmayınız. Ne tuhafsınız dostlar. Güçsüz kadınlar gibi ağlaşmak niye? Yükselmek varken ölümsüzlüğe. İnancına sahip olmak, insan olmanın şartı. Kölelikler içinde en onulmaz kölelik, hayatın ölümcül yanına takılıp kalmak değil mi? İlkin ayaklarında duydu Sokrates zehrin soğukluğunu ve yavaş yavaş ölüm yükseldi göğsüne, çenesine. Dudaklarında donan son bir tebessümle bir işaret taşı da böylece Sokrates dikmiş oldu ölüme. Ölümden bir işaret var her şeyde. Ölümün sesini duyuyorum şarkılarda, türkülerde. Kışlanın önünde redif sesi var. Namluların ucunda ölümün sesi. Bir ay doğdu geceden, karanlığın ağzında ölümün sesi. Erzurum dağları kanla boran, vadilerin koynunda ölümün sesi. Ezogelin durmuş bakar yollara, umudun ardında ölümün sesi. Bir ihtimal daha var, umuttan da öte ölümün sesi. Bir gün öleceğim biliyorum. Bunu her an ölür gibi biliyorum. Anamın yüreğinde bir kor, ölene dek sönmeyecek bir ateş, kımıldanıp duracak hep. Karım bomboş bulacak dünyayı. Ne olurdu birlikte ölseydik deyip duracak. Oysa insan yalnız ölür. Ama olmayacak dualarla teselli arayacak. Kızlarımın gırtlaklarında bir düğüm. Bir süre kaçacaklar insanlardan. Boşluğa düşmüş gibi bir duygu içlerinde. Sonunda onlar da kabullenecekler öylesine. Ölümüme en çabuk dostlarım alışacaklar. Yaşayıp gidiyordu yahu. Ne vardı acele edecek, diyecekler. Biliyorum yaklaşıyoruz her an. Biliyorum oruçlu doğar insan. Ölümün iftar sofrasına. Ve zaman döne döne gelmişti başlangıç noktasına. İlk yaratılış düğümüne. Mahlukatın var olduğu, yüzü suyu hürmetine, evrenin efendisinin kavuşmak vakti gelmişti sevgilisine. Hayatın menbaı, merhametin son durağı, madeni, muhabbet ocağının ateşler içindeydi yatağında. İltica etmişti sanki kainat, kutsal tenine, hayata şafak olan alnında ter taneleri. Her biri insanlık çilesinden bir haberdi sanki. Bir an oldu, aralandı gözleri, sonsuzu kuşatan bakışları, süzdü ciğer paresi Fatma'yı. Süzdü tek tek çevresindeki can dostlarını. Kıpırdadı dudakları, dedi,
Ebu Bekir kıldırsın namazı. Sonra daldı, daldı uyandı. Son defa aralandı bakışlar. Yöneldi bir noktaya. Karar kıldı bir noktada. Ve dedi, merhaba ey Refik-i Âlâ. Olacak oldu. Akıllar kamaştı. Kalpler tutuştu. Ferhat ve figan kökleri tuttu. Çekti kılıncını Faruk olan, sıçradı orta yere. Kim derse o öldü, öldürürüm. Ayrılık ateşinden, ateşin şiddetinden, sanki bentler çözülmüş, felekler çökmüştü, şuur tutuşmuş, akıl iflas etmişti. Sonra sıddık olan yetişti geldi. Baktı, baktı yatağında hareketsiz yatan sevgiliye. Mağarada arkadaşına, hicrette yoldaşına. Sonra baktı çevresine. Mahşerden önce mahşer hali yaşayan ashabına, âline. Ebu Bekir dedi, ey Nas, susun. Kim ki Resulullah'a tapmaktadır, bilsin ki Resul ölmüştür. Kim ki Allah'a tapmaktadır, bilsin ki Allah ölmez. Hay ve layımuttur. Ey Naz, susun. İnna lillah ve inna ileyhi racihum. Sonra eğildi sevgilisinin yüzüne. Sürdü bulutlanmış gözlerini o güzellikler ülkesine. Baktı, baktı ve dedi, hayatında güzeldin, ölümünde güzelsin. Öldün, bir daha ölmeyeceksin.